disgrasyada. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Ado kanumot dagsaksakit nga ubing dito'y purok tayo. Masapol amayuman ko makadagiti masaknan daytoy. Mangibaunak kadagiti mapan mangipakam mo di health center. Nabayag basitan nga awan ti imay dito'y kadagiti aggapoy di health center. Hangga po siguro, tadayo dito'y. Umuna pa'y dagiti as-asidag. Basta agbaliw ti klima, agraira ti agduduma asaksakit. Sana bale. Mangibaunak kadagiti mapan mangiyuman kadagiti masaknan. Kaano nga ta umay dito'y a health worker? Urayan tayo asumangpo at dagiti imbaon ni Kokoy, amang ipakaam mo kadagiti masaknan. Nakita ka na pa ni Ivory nga anak mo iji pag-uumungan dagiti tattao no adda maangay nga aktibidad dito'y lugar tayo. Amo na ngamin nga umadani nga adda umay mang taming kadagiti masakit. Isuan na pan siguro nagdalos. Nasingpot ni Ivory nga anak mo. Ado pa'y ti mangraem iti kinapintas na. Maay-ayo akmat iti kinapintas ti anak ko. Natulnog pa'y no adda ibagamikan ko ana. Ado ti agrayo kan ko na. Kat adda ka din sinungbatan na. Awan pa'y mat imbagbakan na. Naemakan na singpot abalasang. Kaano ka diti umay dagiti mangagas diti purok tayo, ama? Intun bigat ka no. Da kayo iti inam ti mangsango kadakwada. Adda ka din napatag-apapanan nyo, ama? Mayra na nga umay ti gayam ko a negosyante, ani Conrad. Agatang kadagiti produkto dito lugar tayo. Kasta ka di, ama? Adamat kat din ni nana siya. Naayat at tumulong no adda umay diti purok tayo. Idaulwam dagiti babae amang sangaili, kadagiti umay amang ngagas. Kada kami matimakamu iti umay aggatang, kadagiti produkto. Nadlaw ko ano umay ti agatang kadagiti produkto tayo. Saan ka amaragsakan, anak? Ha? Kwa ina. Saan mat? No makita ti amam adi mo sa nga ilyan ti gayim na. Sigurado ang makapungtod. Sang-sanga ilyak mat no umay dito'y balay, ina. Isula ang tinaanos nga umay gumatgat ang kadagiti produkto tayo. Isu asaan akayat ti amam agumura jay tao. Maawata, no apay anapatag ka ni ama ni Sir Conrad, ina. Nasayaat. Awan ngamin ti makaanos asumang at dito lugar tayo nga umay agatang. Adong agpaiso ti produkto dito'y. Tanalawa at tanap. Ngam, aglasat pa iti na nga to abantay, numapan ilako. No kaano arugyan dati kun ada kalsada nga agturong dito. Ijay purok tapaw at tribo ni Pangulo Kukoy ti papanan tayo ita. Ado ka na ti masakit ijay. Kapilitan na mangikuyog ta kadagiti agawit kadagiti agas nga ited kadagiti masakit ijay, ma'am. Wen nga rod, narigat mo't ngamin, no isuda ti sumalog amang imat kadagiti masakit na. Isuada tayo lang ti dumanon, ija ayanda. Kaasimat dagiti taga-purok tapaw. Adupay mati residente ijay. Kay kayat dati agnad ijay. Tanalawa ti mamulaan da ijay. Nadamag pa'y ti daga. Pasaray numapanta ijay. Adu ti ited da kadata produkto da. Imbaglakit din Tano ibaon ti Pangulo daan ni Kukoy dagiti lalaki amang isalog. Mayat damat. Naimbag ta na kaumay kamanan gayam. Kat anya ngay a produkto ti kayat mo agatangan, taiso ti paisaganak. Nagitag dudum prutas gayam. Tiklis ti pangikargaan na tapno sana madadal. At damat kidi nakasagana at tiklis a pangikargaan da. Bilinam nga ruran dagiti lalaki. Da mapanday baga karagiti addaan iti mulang agburas daan. Wan gayam, itamat lang. Iyagda amin dito arubayan. Mamaminsan da nga ibunag nga isalog. Agura talang aro dito yan agayam. Ariglado gayam. Agpairwarak iti arak apag sangwanta. Awan samot ita tinapintas sa balasang mo gayam. Kuha gayam. Tumultulong kadagiti nurse kan doktor, ang mga asikaso kadagiti masakit. Imbaga, tas sana makaran kadagiti masakit. Saan mat siguro? Apay nga dagiti doktor. Kanayon ang masakit ti taminginda. Ngam, saan dapat ang makaran? Sa bagay, gayam,
Napintas man ti balasang mo. Ah? Asino kumangay ti tumawidan na? No saan na siya nga mana? Sakbay gaya masumalog kami. Alrighted ko ken ka. Sagutan kay ti sing-sing abalitok. Balitok ko nam. Ay na, agyaman ak no sagutan nak iti balitok, gayam. Masakit ka di amin dagiti ubing nga inyagyo dito, eh? One nurse, mas daaw kami, no apay ang nagadun ti agurigor nga ubing. Kaadwan na, kat maikawa da no agbaliw ti klima. Wan sang agpayso nurse, sigud nga min anapudot. Ita, permi manan alamin na. Kasta ti kaadwan na ama pasamak. Ado ti maikawa nga ubing. Nang runa no nakapoy ti resestansya ti bagida. Iso ka di nga ado ti inwarasyo a vitamins, nurse? Wen, balasang ko. Makatulong ti vitamins kadakwada. Napintas ka na singpat dya anak ti Pangulo da dito ya tribo ah. Wen nga rod, kanayon nga umay tumulong no umay tayo dito eh. Apay nga tadi da pagadalan ni Jay Syudad. Daytamot ti babalawak iti Pangulo da dito eh. Ipagarup da siguro ano mapan ti anak da ijay syudad kat maisagmak. Ba nag-asaan ang mabalin abyangan ta Pangulo kat nga rod. Dinamag ko na minsan dayta iti Pangulo da kat kasta ti imbagana. Di na kaya ta maisagmak ti anak na ijay syudad. Dayta ti kapanunutan dagiti daddo mga agnaed iti adayo iti syudad. Overprotective da. Ngem ti masakbayan mat ti anak da ti di na mapanunot. May mayat kumamat lang no makaadal da. Wena, ngem di da ngamin kayat amaya dayo ti anak da. Tama isagmak da kano. At dapim mo sa akabagyan di takabangibang apurok. Mapan kami itinam. Agbati ka, tawan man kita kadagiti dingwan tayo. Matungpal, ama. Mabayag kayo ka di ijay, ama? Sumagmamanulang matngal daw. Hawon gayam. Amangan no umay manan, tigayam ko abayar dagiti produkto tayo. Sapay ko matanda kayon inton umay tigayam yo, ama. Ket no bilang awan kami pay. Bilinam dagiti para buras, no anya tigatangan na. Inta nga rudan, ta amangan no agtudo. Nagalispay mo nga rud ti dalan no agtudo. Wan. Tibilin ko ay buri. Dagiti dingwan. Kan umay tigayam ko. Sangailyam. Oray saan mo abilinan ti anak ta? Amuna, aramidan na. Napanan ka din ni gayam kokoy. Napanday ti kabangibang apurok, sir. Saan da ka diya sumang patita? Saan, sir? Ngam binilin kong dagiti lalaki nga agburas iti produkto agatangan nyo. Nagsaya at agundaway. Karga ti panyok iti pangpaturog, tay paangot ko kinukuana. Sigurado ang makaturog. Sir, inak pa iti kusina. Agluto akpay. Sana bale, tada umay akadwayo amang kita kadagiti isang putto dagiti na panagburas. Sige lang. Umayak to uminom dita kusina no mawawak. Sige, sir. Panawan kayo, pay. Nagado ti tao dito eh. Awan mo't pagyanan ti tao, iti unag. Ano santa pa iti agyan dito'y ruwar. Sumublatan to, no adda rumwar. Anya nga nga ron. Agtugaw tapay iti ayan ti dakkel akayo, tanalinlinong. Adamot kawayan atugawan dito'y apagtugawan. Ay, kita man latibyagan niya. Saan na mapagpakadaan? Ubing pa'y dayta kasingsin mo. Ngam imo na mo't anang ipulang iti bulod na abiyag. Awan inubingan, nubiyag ti pagsasaritaan. No dumtang ti kedeng ti may sa tao. Awan maaramidan ti posisyon. Wano kwarta. Pudno dayta. Uray bak nang di na magatang tibiyag na. Adaytan, adan war. Sumublat na matan, ay unag. Makumikom ni Ivory di kusina. Inayalag ti mapanitayan na. Kat ipaangot ko ti panyok nga adaaga sa pangpaturog. Nakatalikod. Di na naman. Nga da ako ni ti malikodan na. Kalaatek nga aputan ti rupa na babaan ti panyok. Ito. Aday ta. Manglus do yan. Maturo ka yan.
inaramid mo kanyak daytoy. Gaya mo ni ama, ngam kastoy tinaramid mo. Ayop ka! Apay nga indadanas nag. Masapol nga awan makaamoy tinapasamak. No di mo kayat apagaramida kiti saan mo ang magustuhan ti amam kan ti inam. Nagdagas ka! Dinadaal mo di masagbayag. Balaagan ka. No ibutak-tak mo tinapasamak. Amin akapurukam agtuok da amin. Kayat mo ngagsagaba na iti kapurukam dito'y purok tapaw. Traidor ka! Makunabay matngaro na gayam na ka ni ama. Awan may baga ti amam. Taadon tinted ko kenkuan abalitok asagot. Awan bibiyang ko kadagiti amin nga intad mo ka ni ama. Ulita ka? Balaagan ka. Awan pangbagbagaam. Ti inam, ti amam, kan dagiti kapurukam ti agsungpat no agkanta ka. Ni Auntie Sia, at yung tatibagana. Umayak man. Ada kayo kadi. Aya, ada ka kadi. Umayan, Auntie. Awan nga ni Ina. Ne, apay akas tati itsuram. Nagsangsangit ka kadi, Ivory. Ha? Awan da Ina, Auntie. Napanday jay ay Auntie kasinsin ni Ama anatay. Ay, kasta kadi. Isumat lagayam ang nagsangsangit ka, balasang ko. Makipagrik na ak itinapasamak. Agyaman ako na Auntie. Malading ita na kunay itinapasamak. Lading ito tinapasamak basang. Ngam awatan tayo ti pangadang ti apo. No alaan na ti patpatgan tayo iti biyag. Awan maaramidan tayo. Uwan, Auntie. Manipod na tayo ti kabagyan ti amam. Di ka matenrumrumwar. Kan kanayon ka maikulkulang. Jakman amo Ina. Kanayon ak pa'y arurusukan. Agbakwarak pa'y itibigbigan. May sa ti kayat asawan dayta. Di mo ibaga nga aginaw ka. Mabalin akasta, Ina. Anya, kasano nga aginaw ka kat awan mo't asawam? Diyak ka mo, Ina. Basta saan ko nga amo. Kasano dayta anak ko? Asino ti ama ti sikog mo? Masapol nga ibagam, no asino ti ama ti sikog mo. Saan ko nga amo, Ama? Awan ti amo. Di mo kadipay ibaga no asino? Ane, Ama. Awan ti amo. Di na ko masaktan. No di mo kayat asaktan ka. Pumanaw ka dito'y balay ko. Diyak kayat amay babain, gapukan ka. Awan basol ko, Ama. Anya nga awan basol mo? Diyak kayat ti may babain, gapukan ka. Iswa pumanaw kan. Sa dino ti papanak, Ama. Apay kumadamagan nak. Mapan ka no sa dino ti kayat mo papanan. Di nakibabain ko nakmanan. No di mo kayat akabilan ka pa'y. Panaw! Garanggandyang ka! Adda babae ang magmagnay ti igit ti kalsada. Madlaw ang agsangsangit. Sarating akmaro. Ading, apay ang magmagna kalitoy. Adayo pa'y matiti kabalbalayan. Nagapuam ken papanam. Nagapuak ni tatapaw ti bantay, sir. Saan ko nga muna sa dino ti papanag? Anya? Agkasapulan ti asawa kiti katulong. Kaya't mo kanit agbali na katulong? Sa dino ka di, sir. Ijay syudad. Umika, tanay marigatan kaming agbero kiti katulong. Diyos ko, hindi na ko mabaybayan. Sabay ko matapod na anasaya at atao to'y sumurutag. Kaya't mo kanit isumurot kanya kiti balay. Kaya't agbalin ka akatulong. Disgrasyada. Dito'y drama tayo. Di masakbayan. Diyos ko, di na ko mabaybayan. Sabay ko matapod na anasaya at atao to'y sumurutag. Kaya't mo kanit isumurot kanya kiti balay. Tagbalin ka akatulong. Ha?
Kaya't nakakas katulong, sir. No, kayat mo. Nabayagan ngagsapsapol kami. Ngem awan masapulan mi. Sige, sir. Mayatak. Imbag ka nagsabat ta, napanan ka diti anak mo. Napanan? Kat no pinanawak ija balay mi. Napanak na nga la iti dengdengek ija ayan timula mi. Nakita nga daimot na abag. Kaslapay ag sangsangit. Di mo ka didinamag no papanan na. Medyo adayumot nga min idi nakitak. Saan nga ta sa bali tinakita? Imposible asabali tinakitak. Nilakit di Ivory dayjay. Apag iso nga min nga agsik ko iji dalan. Mala, inak pa'y man nga rod. Inakitaan no pudno ati anak ko, tinakitam. Apay nga takay tay, iti lugar nga adayo iti kabalbalayan. Nagagwak ijay purok tapaw. Itirabaw ti bantay. Kaya't mo asawen, anda purok iti tapaw na diabantay. Wan, sir. Pinagtalaw na ti amak. Idinamon na nga agtadagsir na. Abo nga ti panakaidadanas ko. Kaya't mo asawen, agdadagsin ka. Kasta nga ron, sir. Nagdagas namin dayjay anang idadanas kanyag. Apay di mo indarom. Naturay a tao, sir. Binanlaagan na. Ngano ibagak ka no tinapasamag. At dadakas ang mapasamag iti pamilyag. Ayan ti anak ta. Pinagtalaw ko ti awanan bain na babae. Di ka lang naasyanan iti anak ta. Pinapanaw mo kit din. Napanan na ngayngatan. Anyat amok nga no napanan na. Diyak kayat nga adda immoral iti unag ti pagtangak. Kasanon no adda mapasamak ken kuana. Tapno agnakam. Apay adi na ammo a disiplinaan ti pagbagina. Saan arumbang a pinapanaw mo? Kasano itan no awan pagkamangan na. Saan ko naparikot dayta? Ikak iti pagnakman na. Saan asinsinan tinaramid na? Dito yan ti malaymi. Ti asawag ti kasaom tayo sa ti mangibagano mano ti sweldo mi ti pinulan ken noan niya dagiti trabaho. Sweldo? Kunayo, sir? Well, saan ka di ang nagsaritaan ta nga agkatulong kay ti malaymi? Ha? Wan, sir. Adamat laangan pagsweldoak. Agyamanak. Alang nga Rodel, dumsaag ta dapapanak apaman na may tulod ka di balay. Ada ka didita ti asawa yo, sir? Well, at na di taonag, kanayon abisi amang butbuting-ting iti cellphone na. Maikawak nga awan ni Ivory ang mga sikaso iti pila dagiti ubing ken nataengan. Dagiti umay agpa-check up iti doktor akaduhata. Amangan nada na panan na, ma'am. Kanayon nga da ditoy no schedule tayo ti agserbi ditoy. Damagak tuman ka ni manang aya nga inana. Adda itay ditoy kat. Makumikom dan sa ijay kusina mangisagsagana iti pangaldawan tayo, ma'am. Wen siguro. Iso nga inton mangan tayo, ti panagdamag ko maipapan ka ni Ivory. Ura dagiti ubing. Agdamag da. No apay nga awan dyan mga assist ka dagiti agpa-check up. Manang aya, itaman pa'y nga awan dyan nasingpat nga anak mo. Ay, dayta ti paglading itak, Madam Nurse. Addan sa nang idadanas kan kuana. Idi aginaw, pinapanaw ni Kokoy. Anya? Pinapanaw ni Pangulo Kokoy ti anak yo? Kaasimat. Dayta nga rod ti sidsidir ko no maminsan kin ni Kokoy. No ayan nga taan ni Ivory ita. Itapay, takasapulan na ti pannaranay. Sana pinapanaw. Diyak mo kin ni Kokoy, Madam Nurse. Diyak pa'y kat makaturturog amang pampanunot. No sa dino tinagkamangan ti anak ko. Susapo. Asino nga tamot ti dakas ti kababalin na anang idadanas itinasingpet abalasang mo. Kaya't ko kumamot amaamuan. Ngampulos asan nga ibaga ti anak ko. Manang aya. Amangan no binalaagan ti nang idadanas. Iso asaan nga ibaga ni Ivory. Kasta nga tanga agpaiso. Iso adi na ibaga no asino. Grabe, tinapasamak ka ni Ivory. Angam ti saludsod. Ayan na nga ta ita.
No si Malog dito'y bantay. No saan nga ijay syudad tinagturungan na. Nalabit nga ijay ili. Lara, kasanuta nga ta ang matulungan ni Ivory. Kaasimat. Ayan na nga taita. Ay, mas daawak mat iti kinatangkan ti puso ni Pangulo Kokoy. Day tamat ti pagsiddaawak. Kasanon no maisagmak. Ay, kaasimat ni Ivory. Kasanuta maamuan ti ayan na. Tapno maarayat ta. Kaslawan ita ti balasang mo, gayam. Pinapanaw ko ti awanan bain nga anak. Mangipabain. Apay ko mamangibabain. Agdadagsan kit din. Di namat nga rod ibaga, no asino ti awanan bain, anak kaalaan na iti sikog na. Masikog ko nang gayam. Amok la kumano asino tinangsikog kan kuana. Tapapo orak asibibiyag. Ayan nga roditan ti anak mo. Saan ko nga mo? Awan ka rin ti pamalpalatpatan no sa dino tayan na. Sa anak nga interesado ang mga mo, no sa dino man ti ayan na ita. Imbagkat ti sabali at tao, taamuda nga isakit ti anak ko. Ngam si kang ama na, pulos. Di nakman babalawan. Amok ter aramida. Saan ko pinapanaw no hosto ti aramid na? Kasanon no adda nang idadanas kan ko na, ngam mabutang amang ibaga. Kukuin na singpat ti anak ta. Nangidadanas kunam? Hanggang apay adi na ibaga. Kuna ni Nurse Connie, nga amangan no adda nang idadanas, sada binalaagan adi na ibagbaga. Imbagam ka ding agdadagsan ti anak mo. Di ka lamabain. Dinamagda no apay nga awan. Imbagak a pinagtalaw mo tamasikog. May sa kamatadang nga. Apay nga imbagam amasikog. Saan ko nga ibain tipod no? Jay ko na ni Nurse Connie nga amangan no indadanas da. Pinapanaw mo kitin. Ayan ti pusom kas ama. Nakunam nga agdadagsan ka. Kayat mo nga itidto ka na kami ti anak mo. Saan ko ang mabalin nga ipadawat ti anak ko, sir? Kasano ang masuportaram to ti anak mo kat awan mo't asawam. Agurno nga, kabayatan ajak pa'y nagpasngay, sir. Itad mong tulangan kanyak no may pasngay mo. Saan, sir? Siyak lang ti adakarbangan na iti anak ko. Kasano ang makatrabaho ka no may pasngay mo. Asinon to nga iti mga awiri ti ubing. Di nakbaybayan ti apo, sir. Diyak kayat nga ipadawat ti anak ko. Diyak makaturog. Mapanak man pa iti kusina, tayo uminom. At akasasaon ni sir iti cellphone na. Denggak man. Well, sir, masikog aganak kang pasanti sa magmamanabulan. Masapula dak kanagatan, titid mo kanyak no ilakok ken katiubing. Okay, awagan kanto no aganakan ti babae. Alam to ti anak na. Diyak ipalubos Okay. nga agbaligi Bye-bye. kay didaka sa panggap mo iti anak ko. Pumanaw akong dito ay agsubli akong iti silid ko. Asino ti ammom anapingat nga agrayo ka ni Ivory. Aduda, ngam na sisingpad da. Awan ti amok abastos takabuteng da ka nga amana. Asino ti namnamaam anakasikog kan kuana. No saan mo kumaapinapanaw? Mabalin nga inayayok. Tapno ipudno na no asino ti ama ti sikog na. Maamwak laang no asino ti nakasikog kan kuana. Papuurak asibibiyag. Kasano kumaamaamuam? Kat pinagtalaw mo ka nga rod. At da ka dinamnamaam anagturungan na. No saan ka kumaadaras sudos anang papanaw iti anak ko? Adda kumaita dito'y sibay ko. Rumbang laang tikas dya iti tao ng awan disiplina na. Kasanon no agpaysoan na idadanas. Kinaawan ka di ti disiplina ti kasjay. Ti anak ta ti biktima. Isu arumbang atulungam tasika ti amana. At ti gatas ken bitaminam. Masapol na nasalon at to ti ipasngay mo. Apay nga aramidan nyo daytoy, sir. Saan nyo matakapin ano ti ipasngay ko? Di mo ka di kayat at tulungan ka. Agyaman na, no napudno day ta atulong nyo, sir. Sapay ko mataawan ti laok na amadi. Anya ti kayat mo asawan.
Apaya mani ako nam. Ha? Awan, sir. Ulit tagyaman, sir. Sige nga, Rod. Inak idulin da ito intadyo. Kaya't ko, analungpo kan nasalon at ti ubing. Dapno na nga to ti presyo na inton ilako. Diyak ipalubos nga agbaligi ni Sir Saldi iti panggap na. No kabulanak ton. Agpakadak iti asawa na. Kat pumanawak iti balayda. Idulin ko mat amin nga inted da asweldo. Tapno adda aramatak no agpas ngayak. Saan ka di pa ang nagaw-awid ni Ivory? Saan pa'y nga, Rod? Madukutanak, ijay balay may amang pampanunot kan ko, na. Iso nga imayak dito ayan mo. Takayat ko ti makipatpatangkan ka. Napanan nga agpaiso ni Ivory. Nabayag basitan asaan ang nagpakita dito lugar tayo. Mailiwak matan iti anak ko. Kadayon ko mat asidiran ni Kukoy. Gapo iti panang papanaw na iti anak ko. Ay, no siyak mo, ti pimanaw ti anak na. Ay, kat sigurado ang mailiwak mo. Sana bali kumano amok ti ayan na. Danag kan iliw ti marikrik na. Kita man nga agpaiso ti pasamak. Di tay ninamnama ang mapasamak kan ni Ivory ti kasjay. Numaamuak no sa dino ti ayan na. Mapan ko danunan. Uray mabati ni Kukoy ijay balay nga agmay maysa. Mapan kami kano iti igid ti syudad. Ado kano ti masakit ijay. Agraira ti dengue ijay. Sayang ta pinagsina data, ma'am. Sabali mat agrupo ti pakikuyoga. Agkasapulan ngamin iti sabali a barangay. Kat sika tinapili ang maipan ijay. Sayang ta saan ta ngagkuyog, ma'am. Sana bale. Tadan tumatlang panagkita ta. Ado pa'y a barangay ti agkasapulan iti medical mission. Hawan matkit di ma'am. Ngam, kuna nga minti nga to, nga mga no sabali ka no abunggoy ti pangipananda kanya. Anya nga Rod, kat saan mo't ada tayo ti boss. Adda pa'y nangat nga to ngam da tayo. Lara. Anay ko. Apay akalat na nagsakit ti tiyan ko. Sabi sa anak pa yan nakapanaw dito'y balay da Sir Saldi. Oh, anya ka di ti mapaspasamakin ka, Ivory. Kas na marigatan ka. Aganakan samatan. Palubusan da ko maapumanawan, sir. Kaya't kung ti pumanaw dito'y balay yo. Sana mabali na pumanaw ka. Nang runa no, aganakan. Pagkamangam ko mga Rod. Makamo dito no sa dino ti papanak, sir. Basta palubusan da ka pumanaw. Saan ka makawaya sa pumanaw? No kaya't mo, kaduan ka iti ospital. Saanan, sir? Pangaasiyo, di da kon kaduaan. Jak ipalubos a pumanaw ka, akas dati kasasaan mo. Disgrasyada. Dito'y drama tayo. Di masakbayan. Saan ka makawaya sa pumanaw? No kaya't mo, kaduan ka iti ospital. Ay, saanan, sir? Pangaasiyo, di da kon kaduaan pa'y. Jak ipalubos sa pumanaw ka, akas dati kasasaan mo. Maikarigatak ti magna, sir. Sige, mapanakon. Aglugan ka iti kotsek, taipan ka iti ospital. Saanan, sir? Kat numabalin, subyak tulangan dagiti gamit ko. Mapanakon. Ha? Napanan? Ay, sana mabalin na ito'y. Surutak, tapno maalak ti ipas ngayon ng ubing. Naglaw ko si Murot ni Sir Santi. Diyak lakit ti palubos nga alaan na ti anak ko. Nangag ko nga ilako na ti anak ko itinang ina. Kimal mabasitan ti panagsakit ti tiyan ko. Aday ta ti barangay hol. Ado at tao ti makita. Apay na ta. Ni nurse ko ni ti makita. Asit gak, agpatulong akan ko na. Ma'am, tulungan nak man. Ivory! Ambulance, please! Emergency! Ti stretcher! Yagyo dito iti ilugan tayo adagos iti ambulance! Pangasim ta, at damang ganda tamangala iti anak ko, nurse.
Bantayan niyo kumain ton makaanakak. Ang mga naipanaw dati anak ko. Di ka agdanag, Ivory. Pabantayak iti pulis ti anak mo. Di ka baybayan. Agyam anak, ma'am. Sige, tulungan da kan na agid da iti stretcher. Paipanda ka iti ospital. Sana bali, taada mapanawak diti akadwak a nurse amang taming kadagiti pasyente dito eh. Sinalpag. Asino dyan, nurse? Takaslam amuna ni Ivory. Apaya na iran napay nagita nag-medical mission dito eh. Oh, sayang. Napurnada ti planok. Sayang pa iti mapaglakwak ko iti ubing. Kidawak ang mapalubusan nga umunag iti delivery room. Tapno makaduak ija unag. Agyam anak, ma'am. Agyaman na kiti apo ta nakita kayo. No saan? Ang mga noalaan dati anak ko. O sige, pagsaritaan tanto. Ado ti kayat ko adamagan kan ka. Uwan, ma'am. Agyaman akmanan. Awan anyaman na. Kalpasan ti panaganak mo. Yawid ka ija balay. Ado ti kayat ko amaamuan kan ka. Iyawid na kijay balay yung, ma'am. Wen, apay, di mo kayat nga umay ija balay? Kadwam, ti anak mo. Kayat ko launay, ma'am. Agyamanak, sana ka nagkamali ang nagpatulong kada kayo. Oh, apay ana maringkwas ka. Nangagkutitimag ni Ivory nga umawawag. Nagtagtagainap ka kadi. Pumarbangon. At dagat umawagin. Mas naawak. No apay akas lang ang ko nga imawag ti anak ko. Agidda kakit din. Mang disturbo kay titurog. Kasano nga taitan ni Ivory nga anak ko. Di mo lakit di inurayan ti palawag na. Sakbay apin apanaw mo. Diyak kayat nga iso ti pagsaritaan ta. Maamwak laang tayan na. Inaksurutan. Anak ko da ijay. Darak tagtartaray kadagiti urat na. Naliday ka manan. Anya ka diti pakariribukam. Tsaka mo. Kas lang amin nangag ko nga umawawag ti anak ko idi parbangon. Umawawag? Nagdagdagainip ka kadi. Kas lakastan sa ngarod. Urayak la na baringkwas. Malagip mo kadi no anya abulan dya ipapanaw na. Apay ka di anadamag mo no anya abulan na pimanaw. Saan nga taan nagpas ngayon? Kas tanga-tanga agpaiso. Wan, amang ano nagpas ngayon nga agpaiso. Ita, tanakatanggad ka? Asino ka diti kunam amangala iti anak mo? Sa dino tinagkamangam, idi pimanaw ka ija balayo. Idi pinagtalaw nak ni ama. Si malugak iti bantay. Ajak amuno sa dino ti pagturungak. Nakadanon ka iti kalsada? Wan, ma'am. Husto mo't alumabas ti lugan ni Sir Saldi. Dinamag na no kayat ko ti agbali nakatulong. Kat simuro takmatan kan kuana. Asino ti kunam amangala iti anak mo? Nangag ko nga da kasarsarita ni Sir Saldi iti cellphone na. Kuna na nga ilako na kanukan kuana ti anak ko, ma'am. Anya, nagdakasanday ta asaldi. Idi agsakit ti tiyan ko. Nagpakadaak. Tadyak kayat nga alaan na ti anak ko. Nakitak asinurot nak idi pimanawak. Naimbaglangan, tanaira na anapan kami iti dayja a lugar. Adda nga mindang i-report nga adu ti kaso ti dengue ijay. Iso anapan kami iti dayjay a lugar. Nagsabat ta ti siyudad. Kasla da nakakit kita akan kainin. Sa dino itayan? Diyak ka muna sa dino tinakakit kita am kanyak. Ngam, ado a barangay tinapnapanak. Kimoy kuyo ga kadagiti nag-medical mission. Kasta gaya. Ang mga nakita kan, kadagitikon ko naman na panama barangay. Nalabit. Saan ko nga na may rupaan dagiti makit-kita kiti agduduma a barangay? Mabalin ka di, mapanta pa iti restaurant? Kaduan na lang ang mangan. Iso nga'y mayak dito, itay na kumamangan iti restaurant. Oo, apag isang ron, agpada ta mabisin. Sige, indamang restaurant, iti asideg.
Kayat mo ka di ang makasursuro nga agdait iti gowns? Mayat day dya pagsapulam no makasursuro ka? Agdait iti gowns ko nayo, ma'am. Wen, no nalaing ka nga agdait ka dagiti formal gowns, mayat, tanangin na dagi jay. Masursurok na ta, ma'am. Masursurom. Apay kit din asaan. Tapno amom, adon ti bimak nang gapo iti panagdait iti gowns. Nang runa ti wedding gowns, ken dagiti gowns dagiti abay. Kasano ngay ang makasuro ak, ma'am? Kat adamot di anak ko nga aw-awirek. Ada shop mi di taasidag. No makaturog ti anak mo, mabalin mo ti agsursuro. Dahita titulong ko kan ka. Saan ko apabayadan? Padasag tuman nga rod, ma'am. Mayat na pagnegosyo ko nagtumad. Mabalin ka pa'y nga agpaabang kadagiti gowns no di na kayat agatangan. Agyaman lang, pinatgaman ng tiyawis ko. Mabalin ka rin, umayak to agpasyari ti balayo. Adakan ka dayta. Maanusam lakit di ti umay jabalay mi. Apay ka dinasan. Manusak pa iti mapanaggatang iti ado a prutas. Kanda dumapay a produkto iti adayo. Tintukat balayo, asan mo't unay nga adayo? Nabayag ka din nakasta ti pagsapulam? Ti mapanaggatang iti produkto dagiti manalon ken hardinero? Nabayagan. Babaan na ti pagsapulak. Ado tinagatang ko adagdaga. Ado pa tinagatang ko apagtagilakwan iti agduduma a lugar. Kayat mo asawan. Adumat ti tauham nga aglaklako? Ado, kasapula kami ti paralako. Taado ti pwestok iti prutas. Kan dumapay a produkto. Daras ka kanumat anak kasursuro nga agdait. Kuna ti para dait iti shop ko. Kaya't kung tumat nga minti, maadaan ko maitibukod ko a shop, ma'am. Mayat dayta. Tulungan ka. Tapno maadaan ka iti bukod a shop inton lumaing ka. Bigbig adakkel nga utang ko anay pag-anakam dayto nga aramidan nyo kanyak, ma'am. Sigod nga amamu ka. Nasingpet, kan managtulong ka numapan kami ijay lugaryo. Rumbang laang mat nga asikasuan kayo idi, ma'am. Taumay kayo kat nga rod agserbi ijay lugar mi. Mamati ka kadi iti kunada, ati managtulong, kat matulungan tumat. Addan to panawan ati tulungam, kat tulungan da kan tumat, iti sabali awagas. Naimbad ta nakita ka dito'y dalan siya. Amom ka dino na panan ni Aya. Saan mat, Pangulo? Apay asap sa pulan yo. Awan ngamin ije balay. Di na mo't imbaga no papanan na. Amangan mat no adala na panan na, Pangulo. Awan mat imbagbaga na kanya. Ay, napanan nga tanday je abak-bakatan. Amangan no napan kadagiti kakabagyan nyo iti kabangibang apurok, Pangulo. Apay kumangay amapan ijay. Atap kulaeng, Pangulo. Nalabit nga agpaspasarak siguro amang birok ka ni Ivory. Agpambanog laeng. Anya kumangay ti maganap na numabirokan na. Kasta kami ngamin nga inna, Pangulo. Ti anak, kat anak latta, oray nakabasol. Nga oray ibabain na ka? Kasta tayo mat. Oray nakabasol tayo kan ni Apo. Anak na tayo latta. Nang runa, no agkid daw tayo iti pamakawan kan kuana. Narigat apakawanen, ti panangibabain na kanyak. Kasano ang mapakawan na ka ti Apo, no di ka mat mamakawan, Pangulo. Nagapuam ka di, sapsapulan na ka ni Pangulo. Napanak nagpatulong kadagiti kabagyak di takabangibang apuro. Tulungan dak nga agdamag no adda nakakita kin ni Ivory. Husto tay kunak. Imbagak ka ni Pangulo, nga amangan no napan mo sinapol ti anak mo. Kasano nga ta makitak ti anak ko? Dakkel siguro itan ti anak na. Lakit di Adan apo kum, ngam di mo mat makita. Ay, sa dino nga tangag paiso ti ayan da aya. Ay, iso nga rod anapanak nagpatulong kadakwada. Tay ko na akon, numaamuak laeng ti ayan na. Talaga amapanak iti ayan na. Kat, kasanon ni Pangulo. No kayat na ngayawid ko ti anak kan apo ko. Agawid kami. Ngamno di na kayat.
Agyanak ijay ayan ti anak ken apo ko. Maragsakan tanalaing kan nga agdait. Kasla ka mat fashion designer. Tada bukod mo a design. Nagpipintas pa eh. Agyaman unay kada kayo, ma'am. Limaingak gapo kada kayo. Ada pinanawan mi abalay iti sabali aparte ti syudad. No kayat mo, mangibangon ka ijay iti shop wenno butik mo para iti anak mo. Agpayso, ma'am. Ipabulod yo kanyak ti pinanawan yo abalay yo. Sikan ti caretaker ijay. Kabayatan na bambantayam, mangibangon ka iti ibagbagak a shop. Pabuludan ka iti pagpuunam. Agyamanak, tauray may saka disgrasyada. Dinak binaybayan ti apo. Ipakitam iti amam, akabailam ti bumangon, babaan iti bukod mo apang lakagan. Uwan, ma'am. Mailiwak matan ka ni ina. Sapay ko dumtan to ti panawan ang makapanak ijay lugar mi. Adidak papanawan. Dumtang to dayta. No ado ti gumatang, wano agabang kadagiti gowns ada itam, sigurado asumaliwanwan ti biyag mo, Ivory. Sungbatan nakmatin Lara. Nabayag ako ng agar-aram ken ka. Ngam, di nakmat la sungbatan na. Tapno di mamat ko na. Sige, sungbatan kan, Conrad. Oh, agyamalak, tas sinungbatan nakmatlangan. Isagan na ti kangayadan akalay sa dito siyudad. Kalay sa adagusan? Wana, kalpasan ti kalay sa. Uray aghanimon tayo ti sabali a pagilyan. Uray anya pagilyan ti kayat mo. Agpayso ka di, Conrad? Agpayso launay. Uray ti Amerika, Europe, mano sa dino ti kayat mo. Sige nga, Rod. Tapanunotag no sa dino ti pakaangayan ti honeymoon. Wala. Aggatangak pay iti adu nga ilakok. Tapno adu pay ti maurnong akwarta. Tinak man na naggatang karag iti produkto ti Manalon. Kan gardener iti lugar dala kay Kukoy. Gatangak iti nalakalanga presyo. Tapno doblen to ti ganansya kinto nilakok. Ibagak abim mabati presyo. Awan maaraminan da. Tawan mat bukod da alugan. Apangiluganan da kadag iti lako da. Amang ipan iti syudad. Apay nga gayam. Bimabamat unay ti presyo ng itigat gatangam. Amin apangipipan ang kadag iti magatang ko. Bimabati presyo da gayam. Hangam ngimina dagiti maaramat para kadagita mula. 5 kamat ti presyo nan. Barang nung umatun to ti presyo gayam. Ay, sapay nagrigat mo ti agmula. Kan mga sikaso iti mula gayam. Madamag ko man gayam? Saan ka di pa yan nagpakita ni Ivory? Saan pa'y gayam? Hanggang no maamwak no asino tinangsikog kan kuwan. Talaga apapuurak asi bibiyag. Ha? Kasano amamon nyo? Kat pimanaw man. Dito yan ti kongkunak apangibangunam iti shop wenno butik mo. Naglawagayam, ma'am. Kan igid pa iti kalsada. Wen, ket nasayaat mo't no magustuam. Ipabulod ko pa iti may sa amakina, tapno ada pang rugyam. Ay, agyaman ak unay manen, ma'am. Awan anyaman na. Panawan kayo pa iti anak mo. Sana bale, tanasingpat mo't. No impatugaw mon iti krib na, kat makatrabaho kan. Saan mo't anariri? Ti masakbayan. Agyaman ak manen unay kada kayo, ma'am. Awan anyaman na. O sige, panawan kayo pa iti anak mo, ha? Sana bale, tanasingpat mo't. No impatugaw mo di takrib na, makatrabaho kan. Saan anariri? O sige, panawan kayon. Uwan, ma'am. Agyaman ak apo. Ita, irugit ti agdait iti ado a gowns. I-display kaslako kan for rent. Imbaglakit din, tadaintad ni Ma'am Connie Atela, kan ada impabulod na ang makina nga aramatan. Sayang di paglakwa ko may anak na yung Ivory. Kuna na nga umay nanto alaan tinabati ang gamit na. Nga maging gaita,
Awan matan. Ay, salamat ti masabat ko. Ayan nga iti ila kong kanyak ng ubing. Napurnada ba di ila ko kuma? Kunam nga da mabiit nga agpas nga, ayan na nga. Nagpas nga yan. Jak na ala, ta adda ng bantaya polis. Mga remedyo kay ti ubing, ta adda nag-order maran kanyak agang ganaet. Taga sa balya pagilyan. Oray ka ti medyo dakkelan? Wala. Oray makapagnan, basta adda. Alangaron, tanod na makita ko dita magmag na alaakon. Wala. Adama dahi agas nga aramatan, tapno makaturong. Kat saan nga agriri, wano agpaaraya. Nagmayatan, adda nalakok agawn. Inton adda okasyon dita pagadalan. Umay kano agabang dagiti estudyante iti gown da ditoy. Ivory, adumat gayam ti in-display agawns. Da kayo matgayam, ma'am. Imbag man ta nakapasyar kayo dito butik. Amo, ma'am, adda nalakok agawn. Nasaya at no kasta. Tapno adda aramatan nyo ka ni baby. Inton adda kano okasyon dita asidag a pagadalan. Dito'y da kano nga umay agrent, ma'am. Nagsaya atan. Adun to ti umay agrent no kasta. Nagpipintas ngamin dagiti aramid mo agawon. Kaya't ko ti agpa-advertise to iti radyo. Tapno lumatak ti butik, ma'am. Nasaya at day taan na panunot mo. No adun to ti makaam mo iti lokasyon ti butik. Adumat ti umay gumatang kan agrent. Apay ang naglakamot tan ti panaggatang ti gayom mo. Malugi tayo matan ano kasta. Kuna namat alim makakano ti gatang dagiti bayar kan kuana. Nukas jay kalaka ti panaggatang na. Masapol amang birok tayo iti sabali a bayar ti produkto tayo. Kababain iti gayem ko, numang sapol tayo pa iti sabali a bayar. Nga oray malugi tayo, kasta ka di. Nabayagan agayem mo. Ngam apay ngay akasta. Nababa mo launa yun. Adda ka di pa'y sabali a makaanos, nga umay ditoy, nga umay gumatang. Masapol amang sapol tayo iti nangingin at tigatang na. Datayo pa'y ti mangisalog iti gatangan na. Rumbang adda tayo ti mangisalog. Tawan kat nga rod mga wit, no saan adda tayo? Naglakaunay ti panaggatang na. Iso asaan ko, akayat. Nakaumay kamot dito'y balay. Adda ka di napatag nga ibagam. Adda ka diin lakom itay a produktoyo. Adda. Ngam, apay ngay anaglakamot ang tigatang dayjay aser kunrad. Wan nga rod. Mabalinta ti mapan ijay ili. Taintag sapol iti bayar. Mayat nga agpayso day taan na panunot mo. No dayjay laang aser konrad ti bayar. Awan ka kompetensya na. Iso ati kay kayat na laang ti ibayad na itilako tayo. Kayat mo asawan, sumalog ta. Mapantag birok iti bayar. Kapilitan Tapno makasarak ta iti sabali a bayar. Asaan laang ani Sir Conrad. Kanayon ka makumikom iti negosyo. Tapno makasapol ak iti dakkalagatan, para iti kalay sata. Masapol nga imbitaran ta amin na ganyam ta. Sa bagay, maminsan lang ang mapasamak iti unos ti panagbiag ta. Masapol nga awan mang babalaw iti maangay a kalay sa. Kayat ko at ti kalay sata ti kangaydan. Ngam, dakkel mat unay ti magastos no kasta. Nalakalaya nga sa pulan ti kwarta, basta ammo ti aramiden. Saan ka di may mayat no oray saanen anangayan? Tapno adda urnong ta? Masapol as saan nga asi-asi ti kalay sata. Kayat ko, adayawan da ti maangay a kalay sa. Lara, itala ang nagkita ta. Manipod in destino da ka iti sabali a pagtrabahuan. Kumusta kan? Kastoy lang ta, ma'am. Kayat kayo nga alaan aninang into nagkasarak. Makikalay sakan? Adamot lang nakatiliw iti naatap a pusom. Apay ang naatap ako nayo, ma'am. Saan kitnin? Manon titawan mo ang balasang kapaylaang. Nagasat lakit di tinakatiliw iti pusom. Ni mamat. Gasat ko siguro ti medyo maladaw ang maasawaan. Kun naklaang
Amamok ka di ti agbalin nga asawa? Jak mo, ma'am. May saan negosyante. No kasta, bak nang ngaruan. Kumusta nga itinapanan niyo kan ni Zia? Adda nakita mi abayar. Ngam kasi iti sigod. Datayo ti mangibaba iti produkto tayo. Dinamagyo ka diti presyo, dagiti inlako tayo itinabiit. Wan, linuko na tayo dayjay a Sir Conrad. Saan kanumat abim mabati presyo no di kat ng mato? Ngimato ti presyo, kunam? Day tatipod no. Ilako tayo laangan iti sabali dagiti produkto. Ngam adda mas importante nga ibagak. Anyamat deta nga importante. Rinugyan dan tinagbuldoser di tababa. Agarami dan iti kalsada nga agturong ditoy. Anya? Rinugyan dan tinagbuldoser iti kalsada. Ay na, nagsaya atin. Tapno at damat makadanon dito'y alugan. Naimbag man ta nagranata dito health center. Adda nalipatak ngayon padamagkan ka. Anya ka di dayjay, ma'am? Ammom ka di, nga idinag-medical mission kami ijay igid ti syudad. Nakitak ni Ivory. Ni Ivory at taga-tapaw, ma'am? Wen, tinulungak. Impan ko ijay ospital. Taaganak iti day di agundaway. Kasta ka di, ma'am? Sa dino tinagkamangan na, idi pinapanaw da. Adda ka no nakasalaw kan kwa na ijay kalsada. Kat inalada akas katulong. No katulong? Apay ada kayo tinangtulong kan kwa na anapan iji ospital, ma'am. Pimanaw iti day di nagbalin nga amo na. Takayat ka no di amo na nga alaan ti ubing. Taila ko na. Iso apimanaw ni Ivory idi agpasikalan. Ay unay matlang arudan, tigas-gasat ni Ivory. Awan ka di pa'y tinaalam nga ubing? Awan pa'y mat. Kanayon mat nga dakadwa na iti ubing iti dalan. Awan mat matsyambak nga agmay-maysa. Nagkapoy kan. Nagaduadala na pangalami iti ubing. Isupay ko mga aramata kinto nagkalaysa kami iti kaayan ayat ko. Iti dayta nga edad mo, awan ka di pa'y asawam. Awan pa'y asawa, ngam adon ti putot ko. No kasta, italaeng amang ikalaysa kay ti balasang. Una, maawis amin nga amamok. Tapnong may matangan dati kinangayod ti kalaysak. Sa dino kali, ti pakaangayan ti kalaysa. Iti kadakila na simbahan. Iti kalatakan a hotel, ti pakaangayan ti resepsyon. Ay, makaginawa tayo matlaang nga no makadanon diti ayan tayo ti kalsada. Lakit di Saan tayon nga awitan nga ibunag nga isalog ti produkto tayo? Kunak no agsimpati dapan ko ajak pa'y makita ti kalsada adumanon dito eh. Uray siya. Ay, sapay kumata sumangpat ti anak ko. Inton mabalinan ti kalsada. Tapno makita namat ti dimurasan ti purok tapaw. Wan nga rot Kat saan siguro unay amabayag nga aramiden dati kalsada nga agturong dito oy. Nalabit. Gaputa bulldozer kan bakhumot ti agkunay. Aribong buungan aboy buyaan dagiti ubing ti panagtrabaho ti bulldozer kan bakho. Saan laeng nga ubing, no di kat pati agtutubo. Di da nga min nakakitkita iti kakasta nga agaramid iti kalsada. Itad ko kan kanto'y balitok asing-sing nga aramata minton kasarta. Dahil tanto ti wedding ring mo. Balitok asing-sing, kunam Conrad? Wen, itad ko pa yun kan katipagpadayet mo itinapintas sa gown. Diyay saan nga asi-asi a gown. Tikayat ko, kat jay orel agmulagat dagiti makakita. Kat, tikawas mo to. Ipadait na kadimat? Gumatang akto na di papanak. Mangkita akto na di abroad. Sige. Mangkita akto pa itibado dagiti abay. Okay. Anda pa ngamin business trip ko sa kamay ti kalaysata. Mabayag ka kadi iti papanam? Saan mahet? Nakakompromiso ak namin. Anda pa nak a businessman, akasin narak ko may papaniti negosyo. Kunak man no prutas kanat natang tinegosyo. Ano pa'y? Maamwam to, noan niya dagitay.
Imbag ta nagsabat ta, ma'am. Agbirbiro kak iti pagpadaitak iti wedding gown. Nangag ko ti advertise iti radyo. Kat ijay matsigod abalayo ti address. Diyak ka di pa'y naibagakan ka? Ti anya, ma'am. Ni Ivory ti akin kukwa iti butik. Impausar ko lang ti sigod abalay mi. Ha? Kasta ka di, ma'am? Kat tapno matulungan ta ni Ivory, ijay kan nga agpadayit iti gown mo. Tapno mo, nagpipintas dagiti dadaitan na. Intaman nga rod, ma'am. Kaya't ko matamakita ni Ivory kanti anak na. Nagsingpet ti babae nga anak na. Saan anariri? Iso ang makatrabaho kan makadait ni Ivory. Magagaranak pa yan ang makakita kadagiti agina. Dandanin makadanon dito iti kalsada. Wan nga rod, mangag dito'y ti ungor ti bulldozer. Madlawon nga asidag ta. Ay, manu atawen asigsigan tayo dito a kalsada. Ita, dandanin dumanon dito eh. Uray awan tilugan pa'y ang makadanon, tawan pa'y ti adda kutsena dito'y. At damot laangan pag naantipasagad as sumangat kan sumalog. Wen, tasaan ang makasalog tinwang iti diretso a pasalog kan pasangat. Ti kalsada kat pasigsag, iswa kabalan tinwang. Asino nga tati kaunaan ang maadaan itilugan dito'y purok tapaw. Ha? Nalabit ang mabayag ah. Tawan pa'y matmakaamong agmaneho. Ngam itataddan ton kalsada, ang mga nuado ti agsursuro nga agmaneho, tapno maaddaan da itilugan. Long time no see, Ivory. Ma'am Lara? Kadom ni Ma'am Connie? When, Ivory? Kitaag man dagiti dinait mo. Kuna ni Ma'am Connie, napipintas ka no. Sige, ma'am. Gumatang kayo kadi? Agpadaitak iti wedding gown. Agpiliak iti aramato matela. Sige. Ipakitak amin kan kadagiti designs. Tagpili ka no anya ti design akayat mo. Kitaag man nga ron dagiti designs mo. Ate, ma'am. Wow! Nagpipintas matan dagiti designs mo? Adawat gayam talento makas fashion designer. Day takat gapo ka ni Ma'am Connie. No dinak binalakadan nga agsursuro nga agdait ije shop na. Jack na danon daytoy nga ayan ko ita. Bilibak ka ni Ivory, ma'am. Adapayan kadwa na atang tangdanan ng agdait. Wen, iso ahusto ti kunam nga adda talento na. Adda dagiti paisuro ngam narigat da makasursuro. Nalaka ka din nga isuro ni Ivory, ma'am? Wen, nasdawak pa'y nga rod. Adon ti inatiw na. May santo nga imbitado ni Ivory iti kasar ko. Ay katwan mabalin mo nga iwaragawag nga iso ti fashion designer iti gown mo. Tapno adon to ti agatang, wano agorder kan kuana iti gown. Di masakbayan mo. Dayta tipod no, nasdawak pa'y nga rod. Adon ti inatiw na. May santo nga imbitado ni Ivory inton kasar ko. Wen mabalin mo to nga iwaragawag nga iso ti fashion designer iti gown mo. Tapno adon to ti agatang kan agrent kan kuana iti gown. Areglado, ma'am. Uray disgrasyada. Sigurado abumaknang. Babaan iti kinalaing na fashion designer. Ada ating na nabayag nagdadait. Wen nga rod Ay, nakakaasi idi a pinapanaw ti amana. Ita, nasaya atan ti biyag na. Kita man latatigas at titauhan niya. Agasam man ti mapaglakwan na iti gown. Pudno dayta, nangina ti gown, nangruna dagiti wedding gown. Pwera pa dagiti agabang ka dagiti wedding gowns. Kan, gown dagiti abay. Wen impabulod ko laang timay sa amakin ang inaramat na idi. Ita, nakagatang pa yan iti barong aramaten dagiti kadwa nga agdait. At naman nag-order kanyak iti ubing. Mapingawan mo talagan maited mo kanyak. Malipod na damag dagiti tattao nga damapukpukaw nga ubing. Di dan palubusan dagiti anak dangag may maysa. Ngarigaten no da makakita kanyak.
Anya nga ro di tati sukat ta negosyo. Mayad siguro ti Armas. No, ada kong takyo. Ado, ti amamo kapag orderan ni ti Armas. No, may karim lakit di amalakom. Lalakala nga lakwen. Ado, ti awan Armas na ditoy. Ang nangina ti Armas. Apa nga ibagam, analaka-alakwan. Nagitiag kakangato at tao ti pangilakwan. Nang runa, nagiti politiko. Nakadano ng ti kalsada ditoy ay nagmayatan. Un nga ron, saan tayo na marigatan? Uray sulsuli nagtilugar tayo, at da kalsada tayon. Lugan laangan ti parikot tayo. No adag biyahe ditoy ay may mayat malon. Ay, maamuan ko mati anak ko nga da kalsadan dito'y ayan tayo. Ay, di ka maawanan itinamnama. Addan to pa nakaamuna kat barang agawid ton. Sapay ko matapumod no ti imbagam. Kailiw ko unay ang ti anak ko. Nang runa ita, taadda sa gubanit ni Kukoy. Ay, madlaw nga agpayso nga imres ni Pangulo Kukoy. Anya ka di ti imbaga ti manggagas ay Adda ka no diferensya ti barakan dalam na. Ah, Ado ti bulbulong kan kay kayo nga impausar ti mangagas. Ngamawan matlat ta. Di na mat kayat ti mapan iti doktor. Pinanawan nyo daytoy balayo, tadain parami jo adakdakkal. Saan nyo kadi nga ilako daytoy, ma'am? awan pay met ngamin ti mayat agumatang. Mabalin ka di asyak laangan ti gumatang, ma'am. Total, pinanawan yung mutten. Nakaurnong ka kadin iti paggatang mo. Barang umanay ti ornong ko, ma'am. Sige, ilako kun kan ka, ngam ti ilakok iti sabali. Agyaman ako unay, ma'am. At damot lang ako nan abukod ko abalay. Nagasat ka, Ivory. Tamanipod impa-advertise mo ti butik mo, adon ti umay agabang, kan aggatang kadagiti lakom agawon. Naidalit ka maten. Kuna pa ikit din dagiti daduma. Arumbang ka nung adda sumukat kan ka kas Pangulo. Anya, sino mat inangibagay ti dayta? Pumiksa ag tulaeng. Makita dayta anang ibaga. Mangan ka nga rod iti husto. Barang agsubli ti sigod a pigsam. Tapno di da ibaga asukatanda ka kas Pangulo. Agraraman kit di dayta nang ibaga aso katandak. Ngam adda karbangan na anang ibaga. No agtultuloy nga agkapsot ka. May sakamat. Di dala urayanan. Agraraman dakit ti siyak pailang ti Pangulo. Awan ti makaatiw kanyak kas Pangulo. Mabali na pud no dayta ko nam. Ngam kasano no agtultuloy a maidalit ka. Kasano a maaramid mo ti pagrebengam. Nakarubot ka mo taya, papanam ka di. Inak man sukunan ti kalaingan amang agas dito'y masakupan. Barang iso ti makaagas kin ni Pangulo. Umayak mat nga rod tapno adda kadwa ama. Nawati-wati pagnaan ama panijay. Agyaman ako na ikan ka. Dakkel ti maitultulong mo kanya. Nasingpet ka agayem. Isuan na kasagana ka amang tulong kan ka. Imbaglakit din. Tadda ka si dadaan amang kadwa. Wano mang tulong kanyak no kasapulak ti tulong. Inta nga roden. Tapno daras ama kadanon ta iti ayan ti manggagas. Ay, iti kastoy ang mapaspasamak kin ikukoy. Ad-adda akailiw ko ti anak ko. Ay, masigurado ano madamag na nga adan kalsada ditoy. Ay mabalin nan ti umay pumasyar. Sapay ko mata pumudno da ita nga imbagam. Wow! Nagpintasan ti gown nga inaramid yo? Siya ka mismo tinangdait iti wedding gown mo, ma'am. Saan ko nga impadait kadag iti kakadwak aman nait? Saan ang amas daw? No apay nga ado ti umay agpadait kan gumatang ditoy. Tatalaga nalaing kan. Dakkel unay ti pagyamanak iti apo. Tauray kaskasano. Sa anak ana iwawa, idi pinagtalaw nak ti amak. Amom ka din nga da kanon kalsada nga agturong ijay? Ha? Adan kalsada ko na yo, ma'am?
Dayta ti pudno, Ivory. Saan kami pa anap-napan ijay? Tawan ti request da para iti medical mission. Adagaya man kalsada ijay. Masapol nga rod nga agadala ko iti driving. Tapno makapanak manan ijay. Ada plano magumatang iti kotsem? Kagat-gatang mula ang to'y balay ni Ma'am Konya. Uray jay saan unay anangina a kotse, ma'am. Kuna ti mangagas amay mayat metla kanu numapan kay ti doktor. Saan kanu abasta maagasan iti bulbulong ti sakit mo? Kanya nga rod ti serbi dagita amang hagas. No di da maagasan ti sakit ko. Awan amuda. Inaramid da mo ti kabaalanda. Ngam dumalat na ngamin ti doktor. Ado itan tinapartuat nga agas. Anya tinagtaudan ti inaramid na nga agas. Saan ka di nga iti matla ang bulbulong? Just kick it di. Ngam duma. Tadumot laang ti ilaok da aramen na makaagas. Panawan nakpay ditoy. Tad-ad dumagsantirik nak. No adda ka sumanao. Ala, ayaban naktungarod na damasapol mo. Kumusta't impadait mo a wedding gown mo ka ni Ivory? Napan ko kinita kat nalpasan, ma'am. Jailangan ikabil na nga arkos a beads ti sanpay. Nagpinta sa talaga ti dait na. Bumaknang ni Ivory no agtultuloy akas jay. Jak pa'y gayam na ibaga nga imbitado inton kasarmi ka ni Conrad. Mamin ano laang mat nga ibagam. Kan maysa, mabayag pa'y mat ti kasaryo. Ayan ka din ni Conrad ita. Ada ka na dyan Malaysia para iti may sa negosyo na. Oh, ado a talaga ti negosyo ti agbalin nga asawam. Baknang kanton. Barang no agtalinaid a negosyante, ma'am. Hello, Sir Conrad. Nakaawag ka mat. Mapanyo sabtan charmas, iti bayba iti oras ti alas 12, iti tinga ti rabi. Inton rabi ikatin. Wana, nagrubwatan ti nakailuganan na vapor. Amok ti kapitan. Lumabas ka dito iti vapor? Wan, sabatan nyo ti kargamento baban ti bilog ti mangalap. Sige, ada amok ang mangalap nga dabilog na. Kaano ka kani asamang pet? Depende, numaala yung matlang as safety ti kargamento. Ipasigurado ka safety ang maalami ti kargamento. Hello, Conrad. Nakaawag ka, mat. Kumusta ka dito Malaysia? Nasaya ti kasasaad ko dito eh. Kamusta ka ba tita? Nalpas ka din ti wedding gown mo? Nalpasan ti wedding gown ko, Conrad. Magagaran ako nit isa sangpet mo. Sumagmamanulangan ngal daw ti palabsen at daakon dita. Isagana ta ti panagkalay sa ta. Adan binagaak nga agbalin aninang ta. Ora siya, adamot binagag. Agkakangato at tao. Ano pa di kakadwa ka negosyante? Kasta ka di? Apaman asumangpet ka. Asikaswan ta nga rudan ti maipapan iti panagkalay sa ta. Areglado. Mamiitan ti sasangpat ko. Oray nak. Urayan ka nga rod, tapno makaisaganatan. Bye! An-anusam latta ka din ti marikrik na. Apay adi mo kaya ti mapan iti doktor. Ituloy ko latta. Daniti bulbulong. Nga imbaga ti mangagas. Ay, agtalag ka kadilatan iti imbaga dagiti mangagas iti purok tayo. Nabayagdan ang mangagas. Ubinak pa'y ide. Kat epektibo ti aramatan tayo a bulbulong a makaagas. Apay adyak mabawing ti kapanunot may papan iti agas. Nabibilag kano dagiti pinartuat dagiti kabaruan a siyentista. Makaagas nga agpaiso. Nga madamot lang dagiti makuna a side effects na. Ay, tiyak ambukan ka, kukoy. Mabayag ka ang maimbagan no kastamlaang. Itapay laan, ibagakyan ka amay sa ka akang runaan a guest into nagkasarak. Ha? Umayak mo't iti kasar mo, ma'am? Oh, apay anak laat ka. Pagsawan ka pa'y kit di Ibagak asikatin ang dait iti wedding gown ko. Ni, apay pay laang, ma'am.
Tapno umadupay dagiti umay aggatang wano agpadait kan ka iti wedding gown. Mayat sa dayta ma'am. Sige, umayak to inton kasar mo. Sa dino ka diti pakaangayan ti kasar. Ijay cathedral. Timat reception, maangay iti kadakalan a function hall iti nalatak a hotel dito'y syudad. Sige ma'am, dumarayak iti kalay sayo, iti agbalin nga asawam. Hello, Sir Conrad. Apay nagadumot ti pulis iti baybay iti daydi akan ito. Masurunak na ron. At ang samot nang itik-tik ka iti pulis. Saan kami anakapan iti taaw iti daydi akan ito? Darigatan. Ang tagalog pulis kan militar anapan iti vapor. Ang talakit din ang itik-tik. Kasanong aron ditan? Umaya kon dita Pinas. Taan ano pendan ti grupo mi diti Malaysia. Delikado akon dito eh. Sayang ti kargamento. Ta saan mi anaala? Ano nga ron? Dakkel kumakwarta na dyan. Umayak ditan, tati kalay sa amin ti asikason mi. May sakan to, karag ti kagrona na bisita, ha? Areglado. Urayan mi ti sasangpet mo, sir. Bye. Isaganak ti kalay sa ni Ma'am Lara. Mangda itakmat iti napinta sa pagbadok. Masapul ang napintasak tumat iti dayta nga aldaw. Oh, Ivory. Nagpintasan dayta tela nga igamam. Da kayo matgaya, Ma'am Connie. Dayto iti daita kapag badok indon kalay sa ni Ma'am Lara. Idaitan naktuman mo't iti pagbadok. Kayat ko ti kasta tela. Agam sa balimot amaris. Sige, Ma'am. Wan gayam. Amuyo ka di ti asawaan ni Ma'am Lara? Saan pa'y? Jak pa'y nakita. Ang may sa kano a negosyante. Ado kano a klase ti business na. Ha? Businessman, Ma'am? Wen, apay ang napamulagat ka. Adda ka di parikot? Awan mo't kat di, Ma'am. Adalang nalagip ko. May sangamin a businessman tinangidadanas kanyak. Ayan nga ta itaday ta a businessman. Diyak amo, Ma'am. Binalaagan na ngamin idi. Adakas ti mapasamak kadagiti dadakkel ko. Kan kadagiti kapurukak. No ipulong ko tinapasamak kanyak. Amum ka di amay sa kano a businessman tinangidadanas ka ni Ivory. Kasta ti imbaga na kanya. Apay asaan na nga imbaga? Tapno na balod. Binalaagan ka nung amin dayjay a tao ni Ivory. Adakas ti mapasamak kadagiti dadakkel ken kapurukan na no agipulong. Isu adinan imbagbaga. Nagdakas kat dayta na tao. No amokla ko ma. Siya akong ti mangipatiliw. Uray siyak Nagdakas dayjay a tao. Indadanas na tinakakaasi a babae. Ano maamwak? Siya kon ti mangipatiliw iti dayjay a tao. Disgrasyada. Dito'y drama tayo. Di masakbayan. Nagdakas kat dayta na tao. No amokla ko matikin na siya sino na. Siya akong ti mangipatiliw. Uray siyak. Dakas a talaga dayjay a tao. Kaindadanos na tinakakaasi a babae. Numaamwak, siya kon ti mangipatiliw. Addan to panawan nga ibaga ni Ivory ti kinyasya sino ti managdakdakas. Kat numay baga na, pag tinulungan ta nga ipatiliw. Deal, ma'am. Masapul amadosa ti managdakdakas. Promise? Promise, ma'am. Aramiden ta ti amin. Oray asino pa'y day tao. Iti day ta nga aramiden ta. Matulungan ta ni Ivory kan ti anak na. Hello, sir. Adda kayo ka din dito Pinas? Kasangsangpat ko, isong inawagan ka. Agkita tayo ti restaurant as sigo na pagsinsinarakan ta. Areglado, sir. Mapana ko ni Jay. Ora siya, mapanak mo ten. Agkita tayo dyan. Awan ka ti kadwam, sir. Awan, kalpasan ti panagkita ta. Makipagkita ag kanilara. Tiagbalin nga asawag. Itapay laeng. Kablaawan kayon, itagbalin nga asawam, sir. Agyaman ag. O, sige nga rod. Agkita ta ni timbaga kapag sinarakan ta. Okay, sir. Bye. Hindi makagteng kayo iti bye-bye.
Adda ka din, dagiti polisi dyan? Wan nga ron, sir. Saan lang iti takdang? Madigat ado pa iti rubber boats, dagiti Coast Guard iti baybay. Sinalbag. Sapay ado dagiti nga armas. Ita, sapsapulan na nagiti pan nakabag iti lintag ti grupo mi. Adda siguro kadwami ang nagkanta. Kat, kasano nga ron itan? Wanted kayo nga ron, sir. Ijay Malaysia, ngam sabali mat tinagan ko dito. Kasta ka di. Saan kayo nga ron na wanted dito, sir? Iso ron imayak dito, tapno malisyak dagiti mga anop kanya kijay. Manal dagiti pan nakabagit tilintag. Kaano nga ron na maangay ti kalay sayo, sir? Iti mabit. Naka-apply kami kanilara. In kami langan ipa-schedule. At ka di manan umahing agatang kadagiti produkto tayo. Wan, ngam saan aday jay akon rad. Imbagak meten kadagiti matangdanan nga agburas dan kadagiti prutas. Tapno nakasagana no umay jay agatang. Nabayag mat basit. Asan nga imay day jay agayam ko. Linoko na tayo day jay agayam mo. Naglakaki din ti pananggatang nakadagiti prutas tayo. Idin to tangim minagayam. Dalakid dinapanan day jay agayam ko. Sa nga ilyam kadipay day jay aman luloko. No siyak, saan ko sa nga ilyan? Jak padapawan dito balay. Di ka man. Ado tinintad kanyak day jay agayam ko. Adakan? Apay di mo yung pagbaga. Nasorpresa ka rin ti prinsesa iti biyag ko. Umay ka man dito eh. Mailiwak unay kan ka. Nagirot ba't day ta nga arako pan? Mailiwak namin unay. Wala. Mabalintan nga ipa-schedule iti katedral ti Kalaysa. Wen Conrad, adam amok ijay akamangan ta. Tapno mabiit ti proseso. Dahil taman ti kayat ko kan ka. Mapangnamnaman ka talaga. Saan tang aminin nga ubing? Isuan na lakalaan nga ipagnati amin. Nakasaok mat ng tigayam ko nga akin ko kay ti dakala function hall kan hotel apakaangayan ti resepsyon. Awanan ti parikor. Nalpas ka din ti pagbado ta inton Kalaysa ni Lara. Wen ma'am, inakirwar ta kitaan nyo. Nakahangay di tadakkel nga aparador iti asideg. Aday ma'am, kitain nyo. Wow! Nagpintas! Kunak no saan mo pa'y analpas, taagad-adal ka pa'y nga agmaneho. Maisa miraklat tamat ma'am. Nagpintas kayon to no isuot siya day taagawn. Uray si kamot Inton agsao ka akas fashion designer. Adon to timang raamkan ka inton ibagam. Asi ka tinagdait iti bado ti bride. Kandag iti abay na. Agnerbyosak samot nga agsao ma'am. Saan na rin ba nga agnervyos ka? Sigurado. Adon to ti agorder kan agrent. Kadag iti gowns kan ka. Sige, ikagumaak to ti saan nga agnerbyos, Ma'am Connie. Inala ka din ni Ma'am Connie ti impadait na agaw na? Wen ma'am, naragsakan nga rod idi nakita na. Imbagak ang nagpintas to inton isuot na ti gown. Kastoy gayam tinanda ni Makikalaysa. Ado ti pampanunutan. Excited ka di ma'am? Jak amo no excited mo niya. Saan ko may ladawan? Makitak to matlaangan tinobyo ako nada ma'am. Nagtaer siguro tinobyo. Kas matlaang iti kinapintas tinobya. Kasla pelikula kat da kami ti starring. Talaga kasta ma'am. Awan ti okasyon no awan ti nobyo kan nobya. Ngam siyak. Jak to siguro mapadasan ti agbalin a nobya. Oh, apa yan na sa umday ta? Agsipod, tamay saka disgrasyada. Adan tumat mangayat ken ka iti napudno. Oray may saka a disgrasyada. Inton Kalaysa, adan to ibaon ko nga umay mangalakan ka diti balayo. Ada bridal karmo.
Adda bridal car ko? Rumbang lang. Alangan nga taksi ka mapan iti katedral. No day tati ko nam. Di iso ti masurot. May mayat no masapa kang agpaayos. Tapno saan nga aguro-uray ti padi, iti simbaan. Okay, no day tati ko nam. You're the boss. Si kanto ti kapintasam, ken kang ronaan iti daytangal daw. Masapatan to amapan ije katedral enton kalaysa ni Lara. Agkikita tayon to ije parking lot. Wan, ma'am, kadwak to ti anak ko. Nasingpot mo't di ti anak mo. Sana parikot dayjay. Agpada kami to iti pagbado, ma'am. Kaslamay santo a flower girl ta nakapimpintas nga ubing. Imala ka di iti amana. Ta saan mo matakaing-ingas? Ay, wan, ma'am. Adda nagkaingasan da iti awanan puso nga aman. Sana bale, tanasingpot ti anak mo. Saan nga imala iti ugali ti amana? No di kat si ka nga ina na anasingpat ti imalaan na. Ada kayo matgayaman di karwar ti katedral, ma'am. When Ivory, adamot ti bridal car ni Lara. Saan ka di pa'y arimwar iti lugan na, ma'am? Saan pa'y? Tawan pa'y matjapadi. Nasapa tayo. 40 minutes pa'y sakbay amang rugi ti kalaysa. Ma'am, dagiti sumungat iti ruangan ti katedral. Lingada na kami iti anak ko. Apay, oray ka labimsag. Tinobyo day chay. Kadwa na ti makanawan na samot day chay ang lalaki. Dahil taka di rapist a Conrad tinobyo, ma'am. Anya ti kunam? Rapist? Iso ti awanan bain anang idadanas kanyak, ma'am. Anya? Pudno ka di ti ibagbagam. Pudno, ma'am. Gayam na ti amak. Kanayon ijay lugar mi nga aggatang kadagiti produkto, ijay purok mi. Hello, Ma'am Connie. Ada akong dito'y katedral. Ayan yung kadi? Adda kami iti asidag. Makikita da ka. Ngam ni Ivory, permi abutan kan kigtot na nakakika iti agbalin nga asawam. Apay, anya ko mati nakakigtutan na, ma'am. Dumngag ka anaimbag iti bagak. Importante launay daytoy. Ibagayo ko man, ma'am. Didak ko mapagagaran. Adda ka diti driver at tauhan ni Conrad akadwam. Awan, ma'am. Rimuhar ta makaininom ka, no? Nasayat nga rod no kasta. Tapno di namang nagtibagakkan ka. Anya ka di dayjay, ma'am. Ibagayo ko man. Ti lalaki amang ikalaysakan ka. Kat iso ti ama ti anak ni Ivory. Iso ti nangidadanas ka ni Ivory. Anya? Pangaasiyo, ma'am. Ti kadwa ti awanan bain a Conrad. Kat iso ti agnagan ti saldi. Ti mahala ko may ti anak ko tayla ko na. Anya? Saan nga taan ni Conrad ti manggatang kuma iti ubi? Diyak mo, ma'am. Babaan ngamin iti saritaan da iti cellphone. Ada ka numanggatang iti ubing aganggan na et. No kasta. Aglaklako iti ubing dagiti awanan bain. Ma'am, bantayak na imbag ti anak ko. Didak ko mapampanawan ditoy. Di kagdanag. Aramidak ti rumbang. Ngam kasaok pa'y ni Lara. Anya ti kaya ti asawan, ma'am. Agyan kayo laeng iti asidag ko. Adamot lalaki akadwa tayo ditoy. Awagak pa'y ni Lara. Hello, ma'am. Mariribo ka na. Sakbay nga aramidak ti rumbang. Umanugot ka kadi, Lara. No, anya ti rumbang. Iso ti mapasamak, ma'am. Okay. No pinagaramidan na iti dakas ni Ivory. Sigurado nga adamot dakas nga aramidan nakan ka. Nalabit akas ta, ma'am. Aramidan yan ti rumbang. Jakon kayat ti may saripist. Sige. Ladingitak akas ti mapasamak ita. Akaaldawan ti kalaysam kuma. Sige, ma'am. Maawatan ka. Bye. Saan ka ngagdanag, Ivory?
Umayan ti kabsat ko a hepe ti pulisya, ken dagiti kakadwa na a pulis. Inyawag ko. Umay da ka di tiliwan ti awanan bain, ma'am. Kasanon ti kalaysa ni Ma'am Lara. Kaawatan nga awan maangay akalaysa. Umay dagiti pulis nga awan wangwang tiluganda. Tapno saan a makalibas ni Conrad. Kuna ti kabsat ko, awanted kanumat gayam. May sa kanu nga smuggler. Sapay ko matamatiliw dagiti pulis ti awanan bain. Mapusasan a na oras. Tadidan ni namnama nga adda umay a pulis. Umay da ka din, ma'am. When, aduda nga umay a nakasibilyan. Tapno saan da a makadlaw. Awan ti makataray kadagiti wanted. Patigayam dagiti daddo nga adumaray. Kat kakadwa kano ni Conrad nga smuggler. Itatanatiliw amin ng dagiti managdakdakas. Mabalin ka di akaduan na. Tamapan tayo ije purok tapaw, ma'am. When Ivory. Naturad kan nga agawid ijay lugaryo. Wan, ma'am. Kat ipudno ka dagiti dadakkel ko. Ani Conrad agayem ni ama tinangidadanas kanyak. Kastamot tan ti panang balaag na kanyak. Di da ipagarop. Amapan ka ijay lugaryo anak kakotse. Tinapatag kanyak ita. Kat maamuan da no asino tinangidadanas kanyak, ma'am. Sige. Kadwaan ka amapan ijay purokyo. Malungsot met ijay pagbaludan da ijay a Conrad. Ken dagiti kakadwana. Nang runa idi imbagam ijay korte ti inaramid na kan ka. Nung nagbaligi ka na nga na iti anak ni Ivory. Nailako mo kumati bukod mo nga anak. Si kagayam ti ama. Tsaking pagarop. Na itipay aldaw kumati kalaysak ti panakarpuog ko. Sapay nagpintas jawbing. Ang kabutang nakit din. Tiyan mo nakit managdakdakasak. Dayta ti mula ti inanay ti panunot na. Isa kabutang naka ti bukod mo nga anak. Imbaglakit din Tasan ko ilako ti bukod ko nga anak. Bilibak iti kinatibker da di babae. Idi nakitak amagmag na. Nakakaasi ti tsura na iti dalan. Nakatsinelas lang. Ita, di kotsen. Adda sumungad ako, Che, aya. Sino nga ta? Urayan tayo ang makasangpet, tapno maamuan tayo no asino. Baba itinagmaneho. Kaslaan Ay, buri anak ko. Pudno ka diti makita. Sika ka ding agpaiso. Ina, amagpupun kayo man. Anak. Ina, isugayam da ito ni Ivy. Ti apo ko yun. Nagmano Lola. Ay na, nagpintas nga ubing. Sakruyin ka man na po. Da ito ti pudno ama. Tigayam yu tinang idadanas kanyak. Binalaagan nak nga dada kasama pasamak kada kayo kanina. Iso ajak pulos nagsasao. Onya. Tiawanan bain ako narat. Mapantayo iti ayan na. Taagsango kami. Malungsod iti pagbaludan, ama. Saanan akayat ni Ma'am Lara? Awan na angay akalaysa. No di kat natiliw da amin. Agraman dagiti kakadwana. Ay na. Pagawanan na kumanak ko. Diyak mo. Agas tagayam tinapasamak. Ama. Ay na. Nakapimpintas ti apo ko. Ay na. Apo. Pagawanan na kuma. Ikarik. Ipatag kayo iti inam.